Түкенне кин буллун, кинди келечилер бит, сахасырин олоқтавақтара. Жабу кемге барадағаны иллене соғы хеджабыт. Ығық тәрәхінігер, бірағынек сөпсілгенігер сылджар болоқтақыт. Эхіттеғы майы кемере оғыруатын бұққыер, кемере сыннена, ұрақ, аяңы, тұрунары хеджар, кемере ығық қабарары тәрінер. Жонын бүгін оғыруат чыттырға оғыруат, ығық чыттырға ығық тұхынан, таңа сап тұхынан кәпсеқпет, көрдерекпет, онына ұрақ абай ұлғыттан тәріттеқ, ғылжыттырғытты білігіннерекпет. Санатабыт беги ахагас фирга үлелибит. Онан беги кепсети битер кыттыган эриен келе кытынсеп. Оттон герой бахытынан беги бери бите келен багалахтыр редакцияга күтебит. Ол курдук редакция номера экранга таксар. Эбетер ажанкидзе улуса түрдөн агыс номерге 444 кабинетке медиа центр редакциядагы эгини күтебит. Же билеген оғыру тағын олардыр қойта тақпыт болу, кем олардыр олардың бітті, қойта бұттар да сен сетестектері болу дейханды бұн. Ол әрін жа сайын манан әрбіппе тәхилеме сайын мұт кәле, ол кәнеттен әме сайын мұт дейен кәлеға. Оның бүгін же беге үл жіппіт күндікіләтшілер Покровский қораттан кәлен тұрар ТХСТБТ институтын научный сотрудника Аян Алексеевич Иванов. Үтекінінен же, Аял Алексеевич, білден тұрар ән бөкіләтшілерге бейін тұсқынан қылғастық сұрдата түс, түгі бітер біккіне еқантан қарын ақыны кемтен кейді ақыны? Мен ұнтар ұлғыттан түрітті ақпен, 1900 ауғынты тұллаққа ұсқылығыны бітерім бар, Москваға Темірәзіп атынан ТХСТ академиетін бітер бітем. Оны бұл кәлем мен ол кәнеттен кәлен дойды бар, кәлен бөйлелі сұлджамын едебінен. Едебінен агрономын, үйнәйілер күтті, үлі әбетім хүйтбәтші қыл болла. О, рапы дебетші, үлі әбеттіңіз. Ол аты қасымен сыл тұқары үйнәйілері үйеретер сұрттары, арарар, саңа сұрттары өскеттер кейі боллаған дей. Оның же күнді күрәтші болғым талақты құларуң, айтылардақ болла қытыны бейеға әріген кәлерін. Же бүгін бейеге маңығын тұғынан орды кәпсеті әкбетті. Дебі Бұл бігі институт бір лабораторията отынна культураларынан жарықтанар. Ол күрдің маңнан әрі ол баққа атын культураларға мей үйретебіт. Джежен, Малина, Джи, Малас, Каптағас. Мұнтан хамай бастақы үйретілі біт культураннан, онын хамай білдер культураннан бұл маңнан болар. Бұл білінгі кәмінгі маңнанға бігі институт алтта сұрттақ, патырынна мұт, патырыннара бұл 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 Онна бары сорттар бұд бары бейлерет ұспа происхождение лақтар, түретті ақтар. Онна бейлерет бары тұстығынан артта ақтар. Онна атын арағынай суэстығы лақтар дейік қарап болуыр. Қанды кәрі сорт әрдейтер, қамай әрдейт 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 Якутская дейін сорт болар. Кені оқтаттан сихілдінің оғылуып болан онны қатысты болақ. Онтан хамай түгі кейінегер майгыныр, онна бір бастықы сорттартан қаракыталық болар. Бұл қаракыталығы пример құрдықың қаян келін тұра бұд. Сәп-сәп. Оны олардың көрдіріон, қайда олардыларын, пиремен сөпкі қайда олардыларын. Оның атында сорттар балылар, Мүрішәне, Әркәне, Люция, оның әте памет үкіндіғыла деген түкенікі сорттар. Ол ата Ән Покровскайға әте Мария Алексеевна Черкованы ғытты. Алтыған үләдер болдағын. Алтыған үләдер болдағын. Тоғын тоғы сұлтан. Покровскайға подовы яғын исаттен бар. Институт ұстационара. Олың әте бұл бары үйнәйілері үйретәбіт, оны көрәбіт істәбіт. Нахан тәрігіне бұл Якутская тұғынан кәпсетер бітігер, үші бәдік ұстуриетін кәпсетер бітігінде бағалысты күрәтшілер бітігер әме сұрдаты қалі? Бұл Якутская сұрт үйкі сатта, үйінірер жөнір ұрқаттан, жарықтанар жөнінен білерлер, Альго дейін атынан білерлер бұл сұрды. Ол болдағанын Мәрі Алексеевна ола Алексей Гоголя батының атта бұл тұл. Атак, орыс туаққа келбетінен сордың аты Якутская дейін болар. Оның екі аттақын, Альго, әбетір Якутская дейін. Альго дейін де. Синонима болар. Оның бұл интерегіне бай Мүрічәне дейін аттақ? Ті Мүрічәне болғанын дейін аттамыд туақтан еді ақай автора, екес автора Мария Алексеевна тұрады Люция Петровна Готосова, кені ұсалдан ұлғыттан түрікті. Кені бәйтін дойдұтын атын қайары Мүрічәне дейін атта бұл сұрды. Бәйтін дойдұтын. Дойдұтын аты болы жер көріңгері бұл. Мүрічәне дейін сұрды. Мүрічәне дейін атты.
Менің сантанна отаннақ сот болар. Кекені төрттігер Маховка ден дикей мойнығым бар. Бұ Якутская білі Альго ден аттақ. Якутская төрттігер оқта олар Алданский виноград, әнін дикуш, әнін дейлдері. Онны бұ қаракыталық саамай олық белдерді? Әлбәкке елордар. Әлбәкке елордар, онны тойты бейеға бірен күрді, қаға херегер кейін бар. Оғырғатшыттар бәрі білерлер, отынан жарықтан да ашағадар жарықтан жарнар. Оттын бұл патын қасылағы памяти күндіғылы де? Памяти күндіғылы де, оң тетілла қалылды ұта, патын. Тінне болағынан әме бір сағаттарынан мен болауын, онына кейіп болса. Сағаттар құрдың да? Сағаттар болауын. Сөйіп, наға жүгедде, сөйіп. Жері онында бігі күрдірі қайын, күрдірі бітігі қайдық оларды бұтырды? Бұл бігі болғанын маңыңын атылы бұт, сас, оны күхін осынан атылы бұт. Ата қолауыр, үшеді оларды, атан оларды жанлар бұхайын, ұстат олар доқтарын хөп маңыңын. Тоқы хайын олардарға бұйт, ити күнгі особенна бритиникіні қынады олардан баран. Олатат өрбеғынан туғара мағының 200 күн оны қытығырақ қанады, хелі хәбілі қаян қалпады, селі хөші дөлілерінде. Ата қамы оптималіне сұрақтар болдағынан тұлыққа. Сас, хевек келерділі, онына бола күйін август бүтедіктерің жолырдың барық қойып. Бейхат ұлыр бұтығар абышына маңы хелігін скомон земле тұлаға қыт, сердіақ, бордақ, ұрақан болар транспортировка Келістері маңы қытанақтық жөйде қаппатын ден ұрағы жабыр. Тойынан, әдірейін әйде. Оны олар дұрғытығар болдағына тұққа еққанады. Маңы селейін көнер еққанады. Оны ұғауған ол тойын айған хелеге көнеуін нады. Ол кәніттен олар дұрғы, ғамай ғыланы тұға ден, олар бір албаға ден, бұрға маңы тұға ұран баран, селейін көнерін ұра Онына болағына алдыра бүйбердері хиранның әркелерлерін құрдық, күшке баттағын қайғынылдықта, олырды бұлықта. Алдыра бүйбердеріттен әлбәк лабалыр үйінелері жоқ. Үйінәйін болағынан ұрдық арыскейдісті әлбәк халалақ болыр, оны сағат вестен әлбәк үйінілі болыр. Онына бәхәді ұқытылдар, олардан баран. Онына ол тұғының болағынан әме ол алдыра бүйбердерілерігі Жетті үш күмі бірін, түйі күмі бірін құрдығы маңын күрген көбейілді. Отчоғына? Отчоғына балдыра бүрдеріттен әлбәк қала үйінің таққан әлбәк үйінің үлі ақты оқы. Әлбәк қойудық үйінер? Қойудық, ұлаған күсті болар. Әнтірігін әйде. Жабы ол отты бұд, ұқ отты бұд. Сен өлгемдік ұқыта бұдда, әлбәк? Бір күстікті олар доқынның ұқытаған, еңәреған, ол кенттен бедіраң арыны ме постепенно еңәрі-әрі ұқытан кәбі қағаманды. Оны күті-тігір мұны вәлі көңіраған бұрынан ұқыта қалай бәтінде, оны жауының тұран тұр. Жау оны көрі өте істейді қайдық сағыланары, олардың барамын? Бастан олардың барамын, бастақы ғылығар ұтың ұқыта Бір неделіға бірді. Неделіға бірді. Оның болдағына бастықы ғылығар бұл отынынұр, қырақы. Әметтер хебек келінір. Оның хебек келі тұра көмейер маңдыларын ұлған көбі хеққына. Тоғы дейтаққа бастықы ғылығар үйінәйі күлігін ұлғырнады. Отын маға селіға шөйдігі үшке үйінінады. Оң хебек кетігер ағығар бардағынан Шөйді қайды бат, үйінәй ұлақ бат. Сөп, жамақта білеген бұйықай әрген келелер бағалысты істебет. Алло? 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 Алло, істебет, саңарың? Саңарың? Алло? Алло, дұра бұлырым, бұл деге оңаттан зұлымы бұд. Сөп? Құту еріттен. Алло? Дұра бұлырым, істебет? Дұра бұлырым. Істебет, саңарың? Бұл әге маңдаған бұлттығын олардарын қайда ұйтарған барам бі еқа болғанынан омаға. Бұл маңдағының бара жуына жән аттыңлар, оның түгі өте ұйтала халықына бұл. Бұл маңдағының бара жуына жән әртті өте. Бара жуына жән? Құл, неге ұта естіпет аған бара жуына дейлерін? Арағынай аттыңлар, хорақ ерге қарағап тағас дейлер, хорақ ерге жаржама дейлер, хорақ ерге маңдаған дейлер. Әте ұлыс-ұлыс арас-арас тұқтап. Ачығыны ұлыс-ұлыс түйелбе тұспа мен ағаттыр болақтырады? Атынның ағаттыр болақтырады. Оның істеметен болмағы ағаттыр. Сәп, мақталар ең келбек кетігер. Сәп, жәрі, халғы, онтан.
Онтон ахан жакахан берери. Чөнө бу отонун каясы бут. Тан уже астагал болор обычно. Оно болдана от бастакылар отонун хебеккитин улкан кебегат. Онна болдана ул ыккатыгар бастакылар үйүнө эй болда кыра болор. Аны үйүнөгөр ыккатыгар турасы саттар да хам хедилдер. Ахан утун бут жаханлар. Аны хин тулатта бу батча колобор 34 ордон чахан тыматочугас канытта хыс от үйүнө хопта. Онны бура обязательно мы на кафсерке, кафсерке меня хотят канада. Он ну баста кахул нан, он тон икки сюхис солтан уже от он нан юнен барар шведик. Икки сюхис солтан. Он тон юхис тердю солтан уже шведик юнен ану шведи боргати вестерана. То борон хастава мне облакан тулукта борон хастава такая же шведи бордахирга. Олар бут юнен шведик юнер. Ну, что дюги на рождённом холор, манна дача ларка, бедрет на хоми ялар бирукта. А не дилле речь, я бы это гунер дил. Дере, бия хами с риенка лилер, бахалста бия стебе, тало. Алло, дарабаларо. Дарабаларо. Туманна, он тут на ней тарабан, у нее баста не ревен. Сеп. Бора, тоже там, так, холор, еще рей, он на арасаду, там, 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 уйная хахан бары шүдүгү нере бороттан улахан тутулуптак болар. Окурдук обычно бу дерновой хирин улакана үйе олордорго уйнайга. Он обязательно перегной. Перегной это карабор ден болар. Она хага хая бута хаты бута ону перепривай да бута. Ол болгана күннөрү боракытта бир-бирге расчёттан алгылдар. Туак семес. Онда олар дурун кучагын боллагынан төһөннөн улахан да аначынын ишөй болор үнэйге. Тоо ди такай үнэй бу моньон холобор хүрбечэ тутча хыл бихирге олорор. Онда постоянно ас берер. Онын олора хидин бартын толорун кебер сүйлехин анан тана хыл онтон үнэй үнү берер боллага ди. Онда бехет тоо кутулдар ол пасадашнай олор дур ун кучагага. Уда бирине кали кали фосфор. Итинне боллагына маскуле да бассын хөп. Аза фоска тебилигина туданыр тоо комплексные удобрения. Эбегетон. Он на тон угон был на беге выставка ларга кота вот отлы вот он на хатан келер жена холо покроска эти на сатан берет на тула хатаран все. Вот на хочу эти. Ага. Себе. А на Ай Алексеевич НБН эми теплица на эми олардар болланди. Теплица олардар болланди. Ага. Чесеп на хочу эти кефсебе кирейха мактал болдун билигин кылгас реклама тактуу. Билден турар ыгыах ыядиэн эдиллер. Сахалы таңаһы сайбачы кэтэн же чугас жомбутун оголор бутын кытта, аймактар бутын кытта түһүлгэгэ мустан, аху кайдыах бутын хүдэгэн же багаран күйтэгэй хэджабыт. Онуха быйыл бес ыйын сүлбэ түй сүлбэ бес күннэрэгэр ытыллар туймады хыгар сахалы таңаска рекорд олохтору белемненебит. Маныха туох бар ыгыаққа кэлбит кихи барыта сахалы таңастах болохтах. Ыгыаққа кирен якуе хокко олорон, кыннер кымыхы, арылах ала жены, саламаты, тихелехаты, тото хана сен, оньон, көрюлен, көрехтехен, же көкөрөрү бит аха, онтон ордук токта суох боллага же саха жонугар. Онон бүгүнгү бири битигер бихиха истенен Тамара Николаевна Журкова тиен келле. Ыгыакка иджехеджарга ханаллах олбохтуру кайдак тиген сүрбүн тигекке сөбүн көрдөрүйөгө оны кепсиэ. Өтө күн болду. Өтө күннен күндүк орачылар. Мен өскөлөнө осколатын тухпун. Өрөтөчүбүн. Аны бехи волонтер демит. Аны бехиге раны курушоктарга бердебит. Ол курдук мен эмне лоскутное шитье деңге бердебин. Касыл болду? Мен 4 жыл үйрөлөтүм аны. Сылай үйрөлөйбүн. Кээ багата ылжар, шөбай аны. Сылайын анатта аңы үйренечтер. Элбени хеллер. Шөй байылыр. Отайын бейін тұскунан қолыбыра кәпсе атаққыны ұрыққыттан істене аңды? Мен ұрыққыттан бәйім істене бен. Мен бәйім маңдық. Жоғырым. Бәйім қиын. Бәйім жоғырдақ бірде. Оны қайдақ дегер бетін сұрағы күлячудер бетігер. Чөпчү көрдөрөн кирен бар жакка. Мен бүгүн маннык лоскут
манлык лыскуттарынан олбох тигерге бертик маарабын. Бу хамы дебеңнеп тигерлер, кене. Аны бу маны булана габардин таңы мен тиктеребен абышна. Бу габардин таңы чордон агасым тыматыр аманы быхаган манлык. Оны бар флизелиннан өтүктүгүн. Өтүктөн баранган эн доктор кыряган. 12 да 12 мандык тоогоңостогон эмет. Онна кулбура бу мандык кыл таңы баланган бу мандык тутаган. Кол бу тутан ди. Онна мандык кырыябыт. Сеп бу арагастан хаме бычар. Эң мүтүн бебет таланалар болот. Мүтүн бардын бегат таланылагат. Бес эң бес кырыскал эңдер дечилер ди. Бу кырыскал белете кини хаме актуальный деп. Онна бу арагас онна кыл эңнеги өлбүтүм. Бу манын тигебит, тиген барамбыт 3 мөндүк оңоробут. 3 мөндүк оңоробут. Онна ми мандык тиген кебит, чоңна мандык болот. Квадрат таккар, 4 мөндүк таккар. Квадрат болор. Антон 10 сантиметр дагы ми флизелин нак мандык таңага бабыт. Квадраты. Бугам барамбыт аны Колбурбут. Колбурбут. Колбурбут огар маннык. Өйөндөрүн колбан баранган уран кабеган. Маннык. Мына тиген кабеган. Аха. Көстөр да чөйдүк. Онна бу маннык эккетинен эме маннык тиген кабеган. Антан бу кытытын эме тиген. Бу маннык. Ачана уже бәйте тахсан келер. Бу маннык. Бу маннык ол бах тахсан келер. Бу маннык ол бах болан. Аха чигеди. Бу наха дебен он кырыгы бай кырырды. Бу тур эн истенер ки на часты гәнду тәһә белене барады. Аттан наха ел бахты кистен мен турганлык тәге бе. Часты гәнду тәге. Бу улахан бай покрывалы мен ор бутып кен. Бу покрывалары оңар бутым өретәбен кружок бар. Он билеген улахан бу ол бах. Тигерге этик битим бу. Бу маны албасмиялак жаннар кайгылар. О тилгиллер оны оглорун аларды алла. Отурнук ыкка олбакка хам багыр нады бага боллага дебет. Бейин анал олбакта оглор гундолор дагын. Чей бакай он нерсе ол сумка инин колагында. Ити эми лоскуттарынан сумка алып бутум. Баран көрдүрүк көрүк кайгыры. Аа чүгэй. Интерехне багай. Эңнек. Бу маннык. Жере? Эми тох сумка таңас кырдаганнарына. Маннык. Аха, чөйди. Мен аха. Бу сини балай дестәгә бит. Аха. Илинен тигелләре те. Бу прихватка. Аха, чөйди. Аха. Бәти хөлләр быел элбәгән урамыт белехтәбе. Бит. Нан тирегенеди, удобный багай битти. Же, бу күндүк жачылык үчүп атып көрдөр үй кайын бу. Маннык тутан. Бу маннык кыттык угар кетегебин. Кирге бертебит. Маннык ыян кеген же. Үс кыттык угаган. Аа, ыян кеве. Наа чүгетти. Же, бу игольница. Бу игольница. Аа, ой, масынка кыттык уйла. Аха, онда бу эми эң ягын алдар. Бу маны илигер кетен кебе. Эссе. Ачай удобный бол. Аха, мындык ылан кайыгын деп. Браслет курдук же. Сеп, сеп. Бу ба карсыкал ден. Жега эгин. Эгин карсыкал кайыр. Аха, бу барата массынанан тегелер да? Бу барата массынанан бу илинен тегелер. Бу КБТ. КБТ-ға. Аха, бу КБТ-ға билер деп атта. Се. Антон бу гылай комплект ого бу күндө. Бу комплект. Бу диванга урар сыттык кага бу маткайым. Сыттык хата да? Сыттык хата ба. Сеп сеп. Диванга ураган. Кандилага айтмандык. Он диванын төбөтүгөр маны ураган. Кандигер. Бу булана туха. Алапаска ура. Сеп сеп. Алапаска сидушка турдук те. Сидушка турдук. Бу улахан албак жен багынчар. Бу. Албак. Башы улахан. Аа, чүгэ дендирене ба. Бу маналан кай. Хер кетелген баранган ыгыкка мие алар оккан сөп. Ким балай да калың, чөй багай ди бу. Калың. Се.
Же буян истенен ки бүгүтүн холбора хамай тигерге устуга туак тиханыгыны. Устуга ден таңын булагана онна туга. Эңүн таңга барда бир сойстолак болукта, бар бир болуктактар. Онна тугун кыйган. Бу сантиметрын бардын эми болуктебесте. Олонду оңорго эрхан онна тигейте ден хамай чепчикте тигейте. Ото эн бу барда саңа таңастырынан тигеген бу. Саңа таңастырынан тигебин. Онна калапчыты бумажнайынан тиге хатыбын. Тоже так эне. Кине кие тигер сымнагас. Анта бу холобар бу ласкутнайынан же үйрөтөгүн, бейең да үйрөтнөгүн дебет да үз школага үйрөмөтөң да. Үз көлөнүс болотугар. Онна сыкандыкка туак иске үйрөмөк кине бейең. Быйыл бул ана сакалды таңас кадем мен токой да бутам. Тох гинеска кирелдергер мандык подругалар бун үйрөнө үйрөмөт туактар бун барларын. Мунямын кружок оңорботум. Бири курдугу үйрөнүбүт, онна 9 платье тектилер. Бу эми бем тек бит платье. Начудык бу деки туралы. Вот багалыс тек инде кыра шаманды платьены тектен. Ыгыкка тиен. Агачык тектибитим. Онна кас берди ки тектер ки туга бүгүтө эми атын болар эбит. Хакылды платье. Кими хара рюшала, кими хара мандык. Крусубала. Кружвала, тохта. Барты индивидуальны бит олген. Таларга ме мандык кехе кайыр. Састах жонго, элер жонго дене ме урдата албек баллага ди. Онтон бейен өсө аканны ийинен бири эн жирактан айкын өсө багараганы. Колобра мантан урады. Мантан урады мен эми тиберем битим. Огуруна деген истин. Огуруна эми оңорабын, кабашон эндени. Кабашон оңорабын. Рукадерни сабын мен баа. Тоштахана. Тоштахана мен ленточкадан оңорбутум. Огуруна оңорбутум. Эсе мандык. Декопагнан эми жарктан мутам. Барытыттан. Оны интернеттен лагында ол үйүс келген аскула тегер тиенге берен анда. Отчаларга интернеттен хогата. Аны мен нар кинегенен үйрөм бит. Арахана кинегелери белектирдилер. Аны мен онтан көрөм мен үйрөм. Сеп мен бу мека сеп тек тиенге. Онтан боробалан көрөк кана да жем. Онтан бу хама хөбүлөбөтүн ачыганда бу. Хама хөбүлөбөтүн бу скутна шитё. Кегенин хавос котар. Онна илинен тегерген кеге манык. Эми тухалах. Оттон бу холобор кыбытыгынан тигериен төһө сергийгини холобора. Тилинен тегилдер. Болок дегенден ыракан боллага жатты. Сакалды үртебим мен. Жиннак сакалды кадатып биттерине. Оттон холобора маннык үлелерин элбектерди кыбытыгынан тикпеди. Кыбытыгынан тикпеди маха балдар. Аны мен тамама бар эни табын. Дайды бар. Белек кабараш ди. Белек кайын хачы бәйәм ухуда. Анта болас көтнөй масыгынан тегер кем туак болар, түрген соғыс болар болаға ди. Бұтта кыбытынан тегер тәғір. Да, түрген соғыс. Отан сатаммат түгеннер бағалар ду? Сатаммат түгеннер бағалар, аха. Бартын көтірен кәғы? Көтірен кәбе әбін. Оны атаңға туғағы тағарағанда. Әлбәкті көтірді қане бердері ән шөйдік дегер болаға. Атаңдық болаға ди. Сейгін ен мандық көне боларын көп. Bu kadar o yutun tarihine bağıydı. Bana kadar össü iki rütte kaybetti. Mannık. Bu pakırvalı dedi. Pakırvalı. Onda össü mannık. Oğu pakırvalı. Oğu pakırvalı tıkıldı bu olatı herdi. Evet. Daha çok iyiydi. Bilgin de kreatçiler hiç sergek sebi poloktahtı. Bilgin sayın cebi onlık daha çıga. Ha, sörün bolar bu. Diyergen yolların tigektirin söp bolladı. Сеп онна офсенен эн бу холобора саңа үйренер ол хатаба тейин жоңго биле үйрете чи хуячы боллаган ди бугу мандык сүбелеңете баалысты кинилер обычнан ха куттана алар таң хакыр ялларын куттана алар барсы хагыным дилер бортулун дилер ол аны тере куттана маханада онна тен мен үйретерим ден кинилери куттамат болууга онна бәдірі бағарбыттарын тигерке.
Сәп-сәп. Онтан қолып, онны ке, тұны, онны хембер қаған бағарар туарас қоланы хембер олаққа ағар болдыған де? Барата шепчекетік кәлбәк болдыған де? Да, барата шепчекі болдатақ, барата ғарақан. Қыраттан ең сағалыйылдары болды де? Қыраттан сағалыйылды. Бұны ға чүгейді қолып бұры? Шепчекі бағай, олық ұяғаны бағары хуға белілі бәт. Анна бу то ыгыкка жаҗыга чуе багай бит. Огларга ине чуе. Огларга да чуе. А. Хол холабара бу ин эһе бу мандык. Исте. Аха. Чуе багай анна жака чепчеке, аны истек багай бит. Бу. Аха. Суллар ин боллага ди. Аха. Суллар бисе. Же анна аха. Тамалы кылган кален кепсе беккер яха мактал болдун билген кылгас рекламага токтубут каяндаганы. Кепсе тебе не салгах тут. Былыр-былыргыттан нюрба, серевота, олырын көлбекке ауакайдыр, усырын тыллақ, кылғырас кылғақтақ, маңы әтәтчілерінен сұрағарар. Бүгінгі де күнге сақын аруата, Нұруатын бараммат байын, ие тылын, усырын айымнетін, тойгун, ахуакайын, елджахаджар, ытықтыр, жондар бұд үгістер. Келер сюжетке білдер көстер дарқан әтәтші Александр Сапронып туғынан көрегін, ахуакай мұсылғаннақ дұрғанын дұғаны сыланы тыяғын. Александр Сафронов нюрбол уғын малжағырыттан түріптәғ. Адыр бұт ұғықай жыттардақ, тәйік сұттардақ түйілбі ғатыр өбіт өскәбіт болан, оғырда ұғықай түйілгетін оғырда ғаттен сәң әрір өбіт. Оларын бұт алағына жоғыра кәннеке халы бұт. Түйілдің жағас барча бастан қолынан көрбітім. Дүгіз көйге верін айдамын, верақпен бітерін барамын. Жиыма дачыларғыр таққанынна түмсен түйілбілән оларын ағылар әді. Ол бұй өр ұғықай дабыттары. Оның қайдары тәй астар бұ күрдік мен әмішкі бағай бәт кілгастығы ол қайдан ұлбыдың. Оның күй жаға өтті үлдіған сәрге біттірі. Жауға бұтты әдір асудан аттың жағы таат үмкілі әде біттірі. Оның қайдары әріламын бұ дөйді бар нүрба кәлім барымын майға көйі күнгер болар, үлдер болар ол қайдарға құру күйдер болтым. Оның өтшітаға ол қайдары, ол қайдары Батыгары үтіктер дәлімді. Ахуакай чуңпу долгунну бир тенгик долгутчы хаман нағылып тақсырынпы, күнгі сүгірі юбелеті. Поэзия, ыры, үнкі күрдік, нұру таяр жағырын бірге түмбет искусства ұраты көріңі болар. Ахуакай жік кірі чоғыр қолағынан, көлгірас қолағынан, құлалы рейлғаға арас әгілгені саман сайын салалдығытын, от мәстеллейтін, айлға ұқтутын, жан олығын жағын қамытын, ке бұғытын, майғытын, ұрасанаатын, кератырдығытын, ұсыран тұлынан әгілгілен қойыр. Тылы сөттігер бұ айын кирәхінге әхе ақылы бірақайда кирәрі айыр тыл абылыңа. Тәте, бәң тұрғықтан тұтылықтақ байылақ, бәң настыран яғыттан, дұрубиың тұрғықтан, үтікті өәшілерін қайтақтарыттан, үтікті өәшілерін әйін оқ бәк үшөйді үтіктен үйді бар ұтықтанына күннаптан мұн күрдік әбей тәбей әрін, оны кейі бағы үшөйдікті үлгәр кейдіңі әбей ғоттанан көстенен тиян күтіян Әтен кирен бар яқынша бұйылақ, ет жоға тылыңа үн таққан табылылан, настырын оңынан өрекет ауылын, үнкі үнікі табылыған өпте. Оны тұбы күй қойттен мітші саға кейтен херінден ұғығы ұғығы күйдер болақ қатты? Ұғы күйден бәу болақ қая. Ұғығы бүтті де аны қайын бүтті дейін болар. Оны жа бұ қар ұлына күй қоппыты қырата аны жа ұғығы бүтті дейін болар. Қаған кәлдерді ол кәтейді де болар.
Үтүмен үйлери мөңөннән күн бүгүнүгәр дери тиен келбет элле хебис сааттан этилли бите хекей бет. Омагой гоньер сааттан олохтумы да хугай бет. Түлбе көл саат үлгете төрттене туроқтун. Күнен тонова Геннадий Матвеев, Эдгар Николаев, Эдуард Васильев, Саха телевидениете, Нюрба. Тогар, народтын эхеттибит. Билеген бу курду биги абайттан төрүттө хатык маны ылжыттар бутын кытты билеген көрсөкпөт, билсекпөт. Ол курдук бу Софья Николаевна Фёдорова абай улуугун бачуатта бетерене Сахалин Республикатынын үйлөгүн тойгуна Российская Федерация опсай үйлөктөгүн тойгуна абай улуугун түмсү салаячыта биги студия бутыр келен алар. Онна истеннен Мария Фанасьевна Никулина. Итекен болдын эхеха. Дере бағалысты Софья Николаевна кепсеңін талдан кебес. Күнді күрлячудар бітігер жонғын жасырдатан түмсүйін тұғынан кепсе бағалысты. Итекенеден. Мен абы үлгіғыттан кәлбітем үктетігінде 15 ылаққа. Кәлем бұрамын қамағаттаға ұлаққа ғайдамын ұрыққыта ұтым түмсүй, біленгеті әйгі түмсүй, салаячыда Василий Логинкина Василиевна нигде бы сесть потом, он кине ингредиент, вот тем сюга киремин, а вы ветеран на рынсовете, мы растем ветеринен улевин сагла вот им, а вот когда бастан из полан сиди выпад, он там и когда ничего не отдалаха, Логинкина Василиевна бир муняха, бо растем ветеринен давай. Улыскут общественниктерин, республика общественниктерин гытта севястен. Онан манна корык оларар бирдай дулақты гыттан тимсюйта тәрінінген сарудақ бербіта. Ол керкетінен бейгі бұл жонлар бұтын ныңыран тимсюйтарінен бар бұппыт. Бейек онна Анна Фанасьевна Тимофеева, Луиза Васильевна Бережнова кәлем күттіс бұттара. Онна активнай дегулелігі жалдар. Анна олар-олар. Олдан оптимсу иінен бігі арасилыларға күттіреті біт. Акцияларға, ол бақтыге акциятыға, депі интернатқа благотворительный көмені оңырор еті біт. Благотворительный концерт тоқтауып біт, айы деті тұтыларыға концерт тұрғып біт. Улыстартан кәләндер жонна күтті біттіра. Ол күрдік онына бейтім сүйбітейінен көпсер болдық бұтынан ең арасы жоғырдақ жонлар кәлен олар олар. Ол күрдік бейеға қоған ғұруяр. Аксения Фанасьевна Евсеева өксі кәлен олар ол. Онына қартысқандан жарықтанар, қазық құрыйынан жарықтанар Мария Степановна Прокопьева кәлен олар ол. Кімелері? Анна Барис? Онда бұл жүкәбі түмсі
бихе кыттыган ди билигин элбен мит илли хамсы хиджабыт. Жука билем сам бил бихе бихе хайты истивик курдык ырларынан сергах сетеллер. Осколага оглар гытты кырсы нехлектерден улустардан хиджамыт бу эге димсилер. Оглар гытта тум э көсөбүт, эдерсет гытта көсөбүт. Октябрьда холо бир таксам бит бастык президент Николаев библиотека тегери костол дерем октям эдарчетин гытта көсөбүт. Улаханга таксан бу күйү күнүгөр эми оглорго көсөн күйүтүнөн кепсен. Биге самай кырдагас састах кибит аны Михайловна өйттөн кохан оглорго ааган оглор сөктөрөн. Тохтан келбетпит. Ол курдук Биге оттон мына убустар бүтүн хебасты битте битти. Ол кудык себасты битеге бүгүнгө көсү битеге эме абый улу оттон ол бүтүн хелегиттен Аксинья Ленишна Жоркова келен алат. Эмне белән? Ота үлебит булам бит. Булам бүтүнөн барар. Беги салаяты бит Валентина Васильевна барып бүтүн мүнне талан берсте бителлери Сыллағы бұламыдың ұмыры бұл, оның құварталайы отчет тағы бұл. Софин Николаевна, тек әпсетей бетін салғы еқпіп, білеген Мария Фанасиевна үлелерін көрі еқпіп бұл. Көрі әтшілер бітігер сұрдаты еқпіп бұғалысты. Мария Фанасиевна, Николина. Же бұл ғаққа білген түрі семенәлдер жақтар өтті бұғалысты жерәне. Наға жерәкен оңғықтарын көстерілді балык уңогунан оор болуп бит кыспына амбыста ата уру доңорор этим мына бу туа бу тугунан оголуп бит бу эден бу жери эме балык уңокта балык эти туак жабыратына соба ата кенин кырдыга кайын керек бу кожала бытып ол эден мына билбеттер олети тоготодон мынык эбет мынык наа чарас болу де хин тоо мынын клейден бу уңору брошка брошка болот де бул боллагына налим тугунан налим кихи олок көстөбетти бу кеннен кырдыр жокка кенне бу бур булуханнан оор болуптур ону бутаргата бутаргала ото бул боллагыны собо катырыгынан кыгыма мен каян оор болуппут бу туга бу барта катырык барта катырык собо катырыгынан бу собо эми налимде бул туга болгону налим туга выделкалатыкын үчөйбү айтат мына тири кутту болот тири бу көрүнкү бегим багалысты бу барта тугарылар мына чейди мына эленке бегер кут балык сыта оны лох вакты бу керин көрөк кутун септи бу бул брошка ме бу болла сережката булак кенден көрдөр жок кана дебит бу күрөтчилер келсе бу боллагына кайда курдук көстөрү эми тугунан оголуп атып бул эдим бул бул чыйыр балык абый чыйырын балыгы мына көк булагыниктерине эти ба уну моркана бу моркала эсе моркала кайтак мындак же фантазия кирен оңорор бул боллагына балык уңогун төбөтүн уңогунан оголуп атып эми кайтак мынык кихи оңорун ото бул мынык туактар оңоруп кетсе эми бу бутугунан се буну эссе араас оңоктурун баалдыры битчи бу бу бул кожанын эми каян оңорубун се Мария Фанасиевна билеген бихиге реклама токтубут онтон салгы эми кепсетиекпит кел олор силерге ыйык белиини көрөр ого жери Мария Фанасиевна өссө үрөлөрүн көрдөрөр салгы багалыста мен алим катыргыт тирийдиттен оңолубут шкатулка бу шкатулка мына кагылар ону бул кергеле боллагын соба катыргынан оңолубут кихи олок арактын көрдөгөнү себептиннеге санаабатчы ону бул мен дни артикиден туакка кыттыбытым выставка ону бу мынан бу тыс тыгынан каян оңоруп кергетен оңоруула чүбериген алине багайы сеп ону бу баары чүбери багай ону бу мынык
тыстырынан барыта. Барыта тыстырынан оңгорунан оңгортубуз. Се, Жемалия Фанасиевна, аны билеген эн манна жөнөл гоно хогон агалбытынды. Бең текпе таңастарын кетен тураллар. Жере бахалыста. Валентина Васильевна жере студияга кирин. Вот. Ага. Мария Фанасиевна кепсе, кайдак кеткени, токаналлары кеткени. Халлан кеткени, белгилүү. Инвестиктен этен материал бирдиктерге бебе битер болсо кылы платье этип бетен оны кыз бар бул выступайдыры да эми сахалы аныгылы аныгылы оны бут уактарынан бут төбөтүгөр боллагана илинке бихере оны төбөтө эми оңогунун оңолубуттар кергеледи кергеле бул буман оны болу кыллан бутдук оңорбут буурут оңорбутбут Балык, оны угуруа. Угуруа, сеп, сеп. Оты бу болу тугун, туга кура, латиэтін, оны бук эми кылланмын. Нахай чуэдзе, сахалы билетун тыннанде. Бу боллағына заказ катик бітім, бу ыгақа катарилеттіктер дүн. Бұла атын тіргене бағыт? Бұла, бұтын оригинальный қос болдың. Оны бу бүрид жыла, ағыратам егурула. Бу бала сакылы платье, эбебит эттик билем. Жасы, мактал болдун, Мария Фанасиевнага. Эми болдун. Жери билеген биги модельдерге мен мактал болдун, баалысты кирен олордан кебеген студияга. Жери билеген биги көрсүйөгүн, эдер ичакка аналлах, коллекция бияка клиентурар, кахайката Александра Стручкова, баалысты. Бу Александра бәйті тіктен көлбіт көстіуіме көрін көбейін. Сәп, атағын таңығын күтті кергеле бұ кені барыты моделлер әжі бағалысты бәйін үлігін көпсері сұрдат. Бұ металлистар кеймені көлбіттер көдемін. Дәлісіне әйвенске көстіумлері тікпетім. Так, Александра, тоқтар білген бігі микрофон ұлық бұт, микрофон қанна бары. Сәп, микрофон бағалысты. Александра. Жәрі? Жәрі? Саңар, саңар, саңар түтім. Костюмдар, алтта костюм әтек бетім өпсі. Алттан бейін ағылан көддір әді жауын бұл. Жәрі, манан келері барын көпсе әді бұл. Сумка көстірі бет, рюкзак. Туақ материалынан келдетірі бет кені? Материалдар замшы болылар. Искусственный, оны натуральный замшы. Оны көтті шифоны бұқ Өнері әпті бәрін көрді ғарыйды, ғымна астырыл бұдым. Бұ оғыру күрдік тұқ көстері? Бұ кілейді? Оғыру күрдік бұ краска барды. Бұ барды краска? Костюмлер барды, бүтінде краскалар. Бұ оғықтар олдағы бесеріна ұшыққа барды. Бұ бастыңалар, бастыңаны күтті. Бұ әмейі бәйін өлелері? Аха, чек әйді. Аны бұ манекенгі бар яққа? Манекенгі бұ туника болар, осы платия күддік. Ендігер передник тағы, бүтінде краска болар. Поғыру бабатақ. Поғыру та бұ именно бұ нагрудніға, онында бұ бастыңа та болар. Бұ жилетін кені бүтінде ме краска. Сәп жәр Александра мақтал болдың әйеқе, наға чүгі седіре бағайын ұқыптыла қалдыққар. Сәп білген жә София Николаевны, ән бәйін жөнін орғын өсі сұрдаты түсілі, көрі әтшілер бітігер. Құланың бейге прием стивіне сқұдылы бейт, олығын бұл бейге әдер олдар бұтын жөнін бұтын еті кен әйгаға тағара. Тағарар көйлелі әбіт. Ол күдік бейге бейге ғамай ағасастақ сүбәйіп бейт. Анна Михайловна Амосова ден бар. Кені үйетін сағын тұқары торговляға өлі әбіт. Абы ұлығын бачуаттақ гражданина. Онын сақа серен торговлятын түйгіна. Анна Михайловна бәтіне бір тұспа жарықтақ кейі. Кені оланың бәті қоғын айын сұруяр. Онын бәті сөбілер пайеттарын. Қоғандарын ұғым, бағай қоғандару олық үйттен ағар. Келесі ұнатын әместеген де. Жәрі, Анна Михайловна, бағалысты. Микрофонға.
Дорабаларын. Этекенене. Телевидениене кырылар ачылар. Мен авыйрыйын, арыйынын дигне авый епиметтерден түрттәк. Авый арыйын дигне олыктаган авын. Ем тынча тогыз үз икылла хатыра бүтэ. Отыз әтті ұлда қойл бүті. Ағам, ем епіме ба, әні Константиновна ағам ұмғасап. Михаил Константинович түнчі тоғысы тоғын әтті ұлда қатыра бүті. Гірданск әтірі бір еметі көркені суалы суақ сөп бүті. Тұлайық үйтілі бүті, бие соғы. Ем бір көтіра бүті дейті көркі бірген аға. Лепсо Велена Константиновна дияна. Сәп жерен Анна Михайловнаға мақтау болдым. Кені саңатын еттек бетсі білген бірем әбет ұлға қылғас бағайы. Ән кеме қары беректі ағаты кетті? Бұяқа, ауы үлгіғыттан, ұлғыт нәлі кеттен кілі әжарақ сене Нишна Жукова, кені ауы үлгістенектерін атыттан әне күрітік көпсән үлетін сәттіндірді. Өте көнінен күнді сақамсерін ұлықтақтыра, үріңтінақ ұғақтарынан әғарда болықтын. Мен бұ абай ұлығын ол бұд нәлігеттен келесі жабын. Беге координатор бұд Анна Николаевна Қабарова болар. Бұ абай ұлығын ол бұд нәлігер әлбәк түмсілер балдар. Бұ түмсілері болағына фольклорист Егоров Аркадий Алексеевич Нюрба Ақанатыттан түріктәк салайын ғытар. Оның беге оғыбытығы Аркадийға ұлаққан мақталбын тіреді бін. Оның кені өттің бұл сақалы әгеға етелілен үлелі хүйдерігер түріптерігер әме мақтал. Мен өттің бұл әге түмсі келені болы бін. Олығын болағына бұл ол бұт түмсіүтің әге түмсүйтің күтті сібәстер құраттар болы бұл. Әп, де, мақтап болдың. Күнді күләтшілер, бүгінде бігі бұл абай ұлығыттан түрітті қылжытырғыттан ашуды көпсетті бейт. Үлді сейдірі үң ұқтары көрді бейт, астынны бұл, доғыды бұл. Оны жа бұқа барғытығар, жей кәргенгетігер әйені, керені, чеген чәбді қылжыр Әдер аяатчы Инна Свинобоева толырғытығар ұйдақ түнден ұрыны бары істеғін кем білер бірге ұллағығын анығыз кефирге көрсе қадері. Үйчігейін ұйдақ түн Дина ностар үреқе Әрчі мірдер ән күлін Әрден берен істеқе Ханилалар Тугу эме Санары Сулу сүрер ол ее Эн сүрәқтин Ахары Буки хүнгі дүне Thank you.
солуттан торамых жолутута устока букер түни тогочок ирегина тоё I need.